Okay. Okey, kami kita uh, nak muai masa, nak muai uh, jam kita. Baka kemalam tu, baka ketemu kita, baka aku dah janji ke aku, uh, baka di promo aku, uh, kita bergulai dengan Cikgu Malala di dalam segmen Sepiak Wandi Alinya Sapa. Lalu segmen tu uh, antara segmen digagak aku ungkup bala artis-artis kita Dayak. Bukan artis je, kita juga bisa influencer, kita juga bisa orang ke uh, ngereja pengawak uh, baka ba industri dagang atau ke pengelandik jari. Okey. Malam tu cukup special. Terima kasih dengan Cikgu Mat Abang Sudi di kangau aku ya bak program kedukuman Sepiak Wandi Ali tu sapa. Ya. Bisa okey sebenarnya tu terus terus bisa tidak enda percaya. Okey. Ai tiba-tiba nuan ni interview Cikgu Mat ni terbalik ku sida ya selalu Cikgu Mat yang interview orang ku sida. Kira macam macam kira macam ana buah uh, kira macam kini kurang madah protege interview mentor tu sebenarnya. Maya nak rak sudah. So malam tu kita boleh medak ya aku interview Cikgu Embat. Bagi aku penting laban uh, kehadiran Cikgu Embat tu merupakan uh, mayuh persoalan yang ia boleh dirungkai kita mengenai industri muzik. Lalu ya dah tentu ya soalan-soalan aku bakal ketemu kita. Uh, kalau itu aku ngubah soalan aku. Aku namanya ngagak paperwork soalan aku mengikut personality siku-siku artis kita jemputan kita. Okey. Sebenarnya uh, kena tu ngepun ke pengawal randau atau ke malam tu ulih nuan uh, madah ke semua orang uh, nama nama penuh nuan, asal hari ni, lalu ada di ni, lalu kalak bersekolah pada ni. Okey, jadi kita terbang malam lama selamat malam kepada semua. Kita bisa goleng aku dengan Wani dalam program Setiap Wani alinya siapa? Aku lah Malala. Okey, asal aku hari Lubuk Antu. Jadi kami tu hari mana? Jadi sebab menua aku buat Lubuk Subung, dia tu ba Ulu Lansing, Lubuk Antu din. Okey. Jadi sebab kalak sekolah ba sepia seberai rumah sekolah kami nya nang kesiat Lubuk Subung, biasa nang kesiat sepia nya. Urangnya aku sekolah ba Lubuk Antu hari form 1 sampai form 3, udahnya form 4 transit ba SMK Melugu nak lama, udahnya pindah ngagai College Abdillah Kuching hari form 4 sampai upper 6. Sebedau masuk palang pelatih pengajar di Miri, udahnya jadi pengajar, dia tu resign. Okey, jadi pengajar aku masih 18 tahun lah. Okey. Ya, ya. Ya. So, Mat Lala tu nama nama andar nuan ataupun stage name munyi kurangnya? Mat Lala tu nama stage name. Leban bala kaban aku sing ngau kombat lah. Jadi Lala nya terik tapah kaban aku laban kemaya kami ke namanya bergagak ke lagu. Selalu ke aku ngagak lagu hari sekolah sebab hari hari form 5 ngagak lagu la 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 la. Lepas aku kena mau ngagak lagu, oh, nyari ditambah ke la la, oh, la la. Sampai kenya lah cerita ya. Jadi lebuh aku recording tahun 97 ba TVC sebab nama mainnya MBAT kalau nak sama MBAT. Orangnya mai aku ngagak serikat kederempu tahun 2000 nak selengat aku Buluh Pengerindu Production mainnya namanya spell E M B A T L A L A. Bisa ubah ini lah. Sampai ke dia tu. Kena aku ya namanya. Makanya sama, apa ya nama Cikgu Embat. Okey, Cikgu, sudah tu ngagai soalan-soalan kebuka. Udah nak bercerita Mimit ya. Secara ringkas ya, latar kehidupan orang ke bernama Embat Lala atau Ari Mit sampai ke ya dia tu. Okey, latar kehidupan aku tu orang rumah panjai. Apa yang aku segi orang rumah, ini segi telebak. Ketika orang dia berumah panjai, nanti pengawal rumah panjai ini segi penghidup aku lah. Jadi sepengudah ke sekolah, nan segi basic lah. Namanya tadi, namanya kita itu tadi ketika mana boleh ke bandar. Lama aku sekolah sebab bandar, punya cerita ya. Jadi penghidup aku baru panjai lebih agi mai aku agi sekolah agi miat lah udahnya tadi lebih ngagai ba pasar penghidup laba ke nitih pengawak aku ke jadi pengajar, lebih agi mai aku ngajar ba ba namanya ba Sibu lah lebih mainnya. Nya background hidup aku lah. Jadi pasal pengawak tu tadi munyi kepada aku dulu sebab background aku nan segi orang ti cukup rindu ke pasal. Music kelimpah ari nya laban apai indai aku enda sigi orang ke bekebun, betanam, betupi, bumai enda sigi bisi ga nama nya uhh jati diri tu tadi enda sigi rindu ke pengawa meka nya sampai diatu. Nyadi baru diapan enda sigi bisi betanam aja aja aku laban nya siti ari chara kena kitai nama nya exercise kelimpah ari nya kitai enda Nama nya? Enda meli sayur di pasar. Okey, nya background itu. Okey, nya latar belakang. Okey. Sebedau tu ngagai soalan-soalan yang seterusnya. Okey. Cikgu Malala tu di dalam industri bagi bagi kami yang sangat ikonik ya atau kita ngelala ya seorang yang memperjuangkan mengenai membanteras isu-isu cerita rompak. So malam tu aku deka cikgu madah ataupun cikgu meri kesimpulan tauka baka ni ku orang madah neh. Apa yang cikgu boleh katakan mengenai isu cerita rompak yang cikgu selalu perjuangkan selama tu sampai niki court, sampai munyi ke aku tadi meri impact ngagai kehidupan cikgu empu. Pasal isu cerita rompak ya peda aku lah. Sampai diatu iya enda ulih diputarka industri rakaman tauka persatuan tauka perintah. Nama kebuah iya jadi aku meda panjailah enti ku bejurai ke ditu nyadi utai nya tadi Nentu manah peda aku enti ku bejurai laban nya bisi negu sensitiviti sepiak tu sepiak tu sepiak tu. Tang Aku meda impact ari utai meka nya nyadi dulu suba lebuh kitai selalu ngeluarka VCD mayuh kitai tu tadi uhh bejaku promosi-promosi nyadi bala peninga tu tadi ngumbai utai nya semina jaku kusung ngapa ngumbai kitai tu tadi sigi rindu bejaku pasal cerita rumpak cerita rumpak. Nyadi mayuh bala maya nya nak nemui impact cerita rumpak tu meri kesan ti chukup enda manah ngagai industri. Sampai meh ba taun 2017, 18, 19, 20, 21 sampai diatu nadai agi nyual VCD. Ah dia baru kitai nemu, oh amat. Nadai nyual VCD agi ketegal cerita rompak. Nama kebuah? Laban kitai enda ulih nanggung kos. Nyadi baka aku ke nyadi producer tu tadi ah, nama duit dikeluar aku, ambil ke contoh, aku ka ngeluarka duit 100, Aku sekurang-kurang nya ka bulih untung 200. Enti 1000 nyadi 2000 sekurang-kurang nya. Nyadi enti kitai ngeluarka duit 1000 enda pulai modal. Nadai point ga kitai ngaga ke bisnes nya agi ne pia. Nya rugi. Aaa nyadi aku meh nya ne sigi amat, ne sigi chukup bebendar aku nya salah jaku seleka ari Miri, Bintulu, aaa Sibu, Kapit, Serikai, Sri Aman, sebut ja dini aaa sampai Kuching aaa. Endang sigi abis ditiki ku opis KPDK. Ukai semina ketua-ketua cawangan aja sampai kepada ngagai penolong pengarah, timbalan pengarah, timbalan menteri, ngagai menteri sampai pergi ke meeting. Nya sada ku jaku seleka. Endang sigi kati ku madah, ukai kitai madah berani tang kitai chukup ba amai ka ngetanka kitai empu hak. Okey. Ya. Laban nanti kita nak berjaku siapa agi ka berani. Bisi sekali kaban ku madah, okey kaban lah bala. So aku madah, enti kita nak berani ngetanka hak kita, siapa agi? Pergilah lusak kita sigi dok lunjak orang. Pergilah lusak masalah tu sigi enda ulih diputarka. Nyadi udah nya tadi aku meda uh, utai nya tadi enda ulih diputarka kami uh, persatuan. Utai nya tadi mega enda ulih diputarka perintah. Nyadi aku madah uh, Kitai udah nguji enggau naka ulih tang utai tu nadai diputarkan laban utai tu ukai semina ari perintah aja, ukai semina ari serikat rekaman tang ari peninga uhh ti patut nemu bisi kesedaran. Tang enti peninga, peminat kitai, follower kitai uhh enda entu berati ku ti ke disebut kitai nadai ku enggau lah. Au laban orang ke bejual ke beketo bisi orang nyual. Okey, nanti utai nya bisi jual. Okey, dari segi sapa ke sapa dia pemeli. Okey, jadi pemeli tu tadi meh okey meransang penyual tu nyual. Nanti nadai penyual, okey okey nganti penyual tu tadi nemu sedar utai nya enda manah. Uh, sida enda meli, penjual enggai nyual laban enda laku deh. Uh, mungkin nya ku iya. Yeah. Jadi ketegal utai mungkin nya uh, Ketegal tu ke nya aku meda enda ulih utai tu diputarka. Nyadi aku pan madah ke bala aku enti kitai tu tadi ngereja pengawa nyu berambunka nyawa uhh nadai guna duit pegila lusa ulih digiga. Tang kitai nadai guna lah aku meda. Bendar bendar pa aku ngereja pengawa tu enti utai tu nyadi baka tu kesedaran peninga pendengar tu bala follower kitai Iban ti bebeli ke VCD majak meli cherita rompak nyadi utai tu nadai nadai jalai lah ulih diputar ka. Mungkin nya ngujung tuan tadi. Au nyadi pengujung iya sampai ke diatu utai tu tadi lalu nadai. Udah kami nadai ngeluar ke VCD agi kedai pan nadai bejual VCD agi. Nama kebuah? Laban sida iya ke ngachau kitai nya tadi pan nadai nadai VCD baru. Ah, sia mah. Jadi suba suba kitai madah, tolong tolong jangan jual VCD cia tolong pak sida enda ninga, sida nipu aku. Okey. You jangan jual lagi ya, jual original ke ko. Okey okey okey, udah nya jual baru cerita rompak. Kalau saya tidak ada untung, macam mana saya mau buat VCD lagi ke ku ngono sida ya. Oh, okey, faham, faham. Lepas nya pulai nyuai cerita orang baru. Orang nya kita betul-betul lah mau baduk. Aku baduk. Okey, semua lah. Mayuh hasil kau kai baka sida uh, Godempel, na sikit mayuh ngolah sidi mai nya. Uh, sida Godempel, sida Irama, sida OCS mai nya. Mai nya sida KMP bedau bedau bisa ya, bedau pansut sida nya. Jadi kami tu antara pengeluar PCD ke mayuh lah sida AMP pan bisi sida Ricky L ah. Nyadi apabila nyadi utai udah tu nya nyadi maka nya semua stop. Lebuh utai nya stop baru sida nemu kedai. Udah nadai terjual agi kitai. Lebuh sida nadai terjual agi, wah sida pan nadai bisnes agi. Udah sida nadai bisnes, mayuh kedai BCD diatu udah tutup. Ha. Ya, Kita meda impact iya ukai ngagai kami aja. Tang impact iya ngagai kedai, ngagai peninga. Suba peninga ngai ninga. Suba kedai ngai ninga. Ngakal magang-magang neh. Ha. Nyadi peninga semina ka meli ke murah aja nadai ke enggau lah. Au. Kedai pa pia udah padah anang nipu kita utuh sama untung. Ha. Mimit sama mimit ngai ninga. Okey. Nyadi peda aku uhh nya lah pengujung. Tang udah nya tadi uhh bisi uhh budaya siti da baru diatu datai iya nya orang nyu uhh miseh ari fizikal ngagai digital. Digital tu reti iya tadi kitai tu tadi enda nyual VCD agi. Nyu ngena nama nya YouTube, nyu ngena macam-macam utai lah nibuh ke nyebut diatu deh. Nyadi utai nya tadi Nyu beganti mega nya. Udah ga tu tecita rompak, nyu bisi YouTube ga. Nya kebuah BCD diatu tadi nang sigi pedis ka dijual. Bisi ga siku dua diatu aku meda, aku nulung sida iya nyual print BCD lah. Sida ke ngaga projek ba aku, uji lah ga ku nguni print 200 300. Nang sigi pedis. Sigi pedis. Nama kebuah? Pemedis iya siti Lebuh orang nadai nyual VCD, nadai nyual player. Player nya nadai agi udah lama. Lebuh nadai nyual player, nama kena orang masang VCD nya dah. Ah, ria amat, ria amat. Ha. Jadi utai nya nang sigi kati ku megah. Kitaran, Besangkup kitaran. paut ti magang-magang-magang. Ha. Besangkup paut magang-magang. Sapa orang nyual meli VCD deh? Nganti VCD DVD player nadai agi. Laban lama utai nya enda dijual. Nyadi aku meda diatu uhh nya lah penyadi iya. Tang lebuh kitai betukar ari fizikal ngagai digital iya lebih nambahka kitai empu kreativiti. Uhh nyadi siti penanggul iya aku meda follower siti da ga. Mayuh kitai empu follower tu uhh nyual VCD suba uhh nibuh ke jepun lah nemu kitai jaga ko. Kitai empu follower tu bisi bagi dua. Bisi ke nembiak di pasar lagu ka beketu ballad, rock, pop nya. Bisi siti da uh, generasi tu tadi uh, ka ke lagu etnik, lagu joget, lagu dandut tegede tegede tegede. Nyadi orang nya rumah panjai. Nya orang rumah panjai. Uh, lebih kurang 30 tahun ke atas sida nya. Sida rindu ninga ke nya. Lebuh utai nya nyadi uh, nyadi enti makan lagu joget Lagu kati ke meda lagu dandut AK style lama lah ku tadi. Keluar baru diatu. Nembiak kurang meda nya. Nyu kurang like. Nyu kurang view. Ha? Suba makan lagu pop, uh, lagu ballad, lagu rock, nanti uh, ia BCD kurang. Laban aku sikit berjual utai nya. Kurang uh, lagu bukan nya dibeli orang. Uh, jadi minta ampun aku nyebut tu maka nembiak ke rindu ke pop Ballad, slow rock, kuasa beli sida kurang. Jadi dia lah bisi uh, peda aku yang tadi uh, ubah lah. Jadi enti kitai baka ngaga lagu dia tu, manah kitai ngaga lagu dangdut tang jenis rentak moden. Ah, okey, diterima gura bandar eh. Tang enti kitai ngaga lagu joget, Lagu rendak lama. Ka lubang-lubang orang bandar laban nya young generation. Okay. Nyadi sida ke rumah panjai ditu penanggul. Nama kebuah sida penanggul? Mengkeni lagu-lagu baru ditu sida enda ulih ninga. Nama kebuah? Rumah panjai nadai line, nadai YouTube, enda ulih meda. Ya, juga. Ya antara kita madah revolusi dalam muzik lah, dalam muzik Ya, ya, betul. Jadi peda aku utai nya nyadi ba rumah panjai lebih agi sida kadang-kadang nak nemu sapa penyanyi baru, nama lagu baru. Jadi utai ke nyadi diatu, benung nyadi diatu peda aku sida ngumpul lagu mayuh-mayuh udah nya simpan di dalam hard disk, jual utai nya tadi berapa ratus, berapa ratus, berapa ratus ngambil dari YouTube, udah nya download, simpan nya, nyual hard disk semua. Utai nya pan nak betul. Nanti semua sudah kena tangkap. Masuk mahkamah nya pan kes berat ga. Tanya tadi lah, laban kadang-kadang sida rumah panjai pan kak ninga, kak belagu, kak rami berumah panjai dah. Dang dia nada lain. So, nya penangguh datuk nya dia aku harap ke pergilah lusa kita berumah panjai tu tadi bisi namanya boleh mendak YouTube lah. Kadang-kadang kasih aku kepada orang rumah panjai. Kelimpah sida download, ngena hard disk, nya ajak cara sida ya. Enti nak sida ya noleh namanya ninga lagu baru. Nya siti revolusi utai ke nyadi ba maya kita diatu pasal industri muzik lah. Ya. Panjai tu padah aku ni. Tak, ni aku padah laban siko-siko personality kita interview aku ya bisa background dalam industri muzik tu berbeza. So untuk Sigu Embat, aku memang bisa beberapa bunyi aku soalan yang memang dah dipikir aku dah. Aku ngai benarnya macam copy paste daripada soalan-soalan saya dah kudu dah ya. Ya. Okey. Tua celap dah lama. Okey, tua bercerita sejarah pembabitan insan bernama Embat Lala atau di dalam industri muzik. Siapa yang ke ngemai embat ngagai industri dunia rakaman, siapa ngemai ke studio, siapa kena daripada album ke album. Okey, jadi panjai ceritanya tang nang awak aku beri jaku pandai aja lah. Orang ti mai aku dalam industri tu pada aku lah nang segi hari aku empu okey hari baik kaban okey bisi ga siku dua kaban tu tadi endang segi selalu merangsang aku keterubah aku rindu ke pengawa tu suba ambil ke contoh baka kaban aku ke nyadi cikgu kaban ku Cina benar mah tu dah ngigak baju aku baju kot nadai nyu gerung-gerung tu dah aku ngasuh ngau pekit belagu. Nah ingat tahun berapa meh tahun 92 93 nak selingat aku 93 93 pia. Aku ngau pekit belagu mainnya Cina, Iban, Melayu, tiga bangsa berpekit. Jadi aku mainnya boleh nombor 2, Melayu nombor 1, Iban nombor 2, Cina nombor 3. Aku nombor 2 mainnya. Ba Dewan Semangga. Nya siti hari permulaan aku tu tadi kak belagu. Jadi sebenarnya aku sebenarnya ngagak lagu aja, kompos lagu ngena gitar aja lah, ngena gitar aja. Jadi udahnya tadi aku pun lalu gila belagu. Sampai bermatap aku dah segi gila belagu. Bala kaban dah segi mayuh ke gila muzik, aku selalu ngau sida ya di dalam band. Orangnya sampai sekali kami tu tadi curi keluar dari matap. Baik aku. Dia cuk aku jai-jai mainnya. Bukan jai namanya tahu orang lah. Kelalu gila ke pengak belagu. Kami bungkus buka kami baju buka tanjuk tu tadi simpan dalam plastik jadi tentera. Ensuruk pariat ke ketegal kak amat ngau pekit belagu. Orangnya tadi udah ngelepas pariat tadi. Pasuk baru baju, pasuk baru tancut. Nyau kami ke pasar gen ngulu ke aku ngau pekit belagu. Okey, tu yo. Mayuhlah cerita pasalnya tadi. Orangnya tadi aku datang bermatap dan segi selalu gila belagu lah sampai aku beli keyboard, sampai aku tu tadi kerja ke Brunei berkuli gaji mainnya berapa? Gaji aku kerja ke Brunei cukup min. Kerja masak, nemu kerja masak kita, kerja ke semin ya deh. Sanggup sebulan lebih. Mainnya aku boleh 3000 lebih. 3000 lebih hanya beli keyboard 2500. Cukup gila. Sebenarnya aku beli gitar, gitar kapuk aku biasa gitar atau ya aku bisa mantai gitar. Ah. Ah, tu ya. Ah tu siti gitar ke dibeli aku ba Matap suba tu. Rega gitar tu rega iya uhh RM160. Aku pulai ke Matap mai duit 150 aja. 150 RM80 kena aku meli gitar, RM80 ngutang ari kaban, 160 chukup kena meli gitar. Kita tu, kita. Nya kebuah kita tu disimpan aku amat amat sayau ke ya pengingat eh. Nyadi keyboard nya dabai ku ditu lah keyboard nya ba lubang tu din. Pan disimpan aku nyadi ke pengingat au. Berutang sebulan mayar RM10. RM80 lapan bulan mayar iya. Lapan bulan. Ah, 8 bulan. Okay. Udah aku bulih gitar tu, nya baru aku kerja ke Brunei, kerja masak seming. Ah, udah nya tadi aku meli keyboard keterubah ari nya ah, maka nama nya jenama nama Roland meh nya. Ah, jadi ari utai ke meka nya lah aku tu tadi masuk dalam dunya muzik tu. Utai nya tadi ukai di di kerja enggau mudah lah. Lebuh aku minta nyadi cikgu, aku nulis di dalam surat permohonan nya kurang madah buat permohonan ku sida iya di mana tempat yang anda mau. Aku madah tuan tolonglah saya, tolong tempatkan saya di Sibu. Kerana di Sibu ada syarikat rakaman. Di sanalah saja tempat saya dapat mencapai cita-cita saya nanti. Kaban aku ketawa lekeh-lekeh ketawa pedih perut. Palui dia tu senu ke nadai orang ke nitih jaku dia nya. Sekali amat mudih besibu maju mangku dalam dewan. Bedau nyadi penyanyi nya. Bedau nyadi penyanyi bulih ngajar di Sibu aja. Seminggu ku pergi ngajar, ujung minggu nya terus ke Sibu ngagai TBC betemu enggau niang Jeffrey Nyaloi meh nya. Betemu enggau Johnny Aman audition aku. You meh nya deh. Sekali audition, oh enda ulih tau ke kedai ah. Dik mesti ngiga lagu baru. Ngiga lagu ngena keset meh nya, ngena keset. Asuh sida beli beli aku. Minggu siti nurun baru. Iya ga baru ngajar. Ukai nya bisi duit. Apu, baru ngajar bedau terima. Nyau meh ke pasar. Akai, chukup merinsa pengidup kati aku. Kali kedua audition, Bedau ga sida. Datai baru dela ku sida amat tuyok pedih-pedih ati aku ngingat kedih. Agi kali ketiga betemu enggau Steven Bana niang Steven Bana ko. Nama dia amat ka nyadi penyanyi ya. Amat ah tu ketiga kali aku datai audition tundi kita nganti aku enda bulih. Pedih sisi ka laban kita tu ko ku ngena sida iya betundi. Juni amat nganti agi ingat enda iya ingat jangan ko niang Jeffrey Nyaloi. Nama deh bisi lagu, ui lagu mayuh aku ko aku ngono uh, Steven Bana meh nya. Nganti deh bisi lagu, mana meh nya. Okey, kami nerima deh ko sida iya. Nyadi udah nya tadi aku pan lalu recording lagu, uh, ngeluarka lagu keterubah tahun 97 lagu Sulu Baru. Na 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 na. Ah, nya lah cerita. Okey. Jadi utai nya tadi munyi ke dia tanya nya tadi nya segi ari pengeran lah. Udah nya tadi aku pan lalu uh, nama nya tadi nguna studio rakaman orang bukai. Keterubah aku nyema terubah enggau TBC. Udah nya kedua aku engka serikat dirempu projek ke dirempu ngena studio rakaman Nai. Udah nya ketiga aku nguna serikat rakaman Irama, Irama mayuh dikeluar ku dia suba bisi lagu aku, lagu ibau, lagu nama nya uhh bebini, lagu teberunsai, lagu ibau salah aku uhh nama agi uhh nya dia lah. Ari nya tadi aku bebeli ke barang, bebeli ke komputer ari Peter Ting diatu kaban aku meh Peter Ting sigi kaban rapat kami dua ari suba sampai diatu. Udah nya taun 2000 aku nyewa agi siti da studio uhh nama nya studio uhh Serian, AV Serian kena aku ngeluarka lagu lagu Mali. Aaa AV Serian nya suba minjau bedau bisi duit aaa nama nya ngaga serikat ke diri empu. And then before that siti da aaa lagu kami kompilasi, kompilasi kami sida Nai, Jian enggau Annie meh nya aku nguna studio di KL Malaysia Skyline nganti kita pergi ke Sabah bisi ba Kota Kinabalu Skylizer Skyline ah Malaysia ah nya kompeni nya dipinjau ku suba ambis menua anu ngiga ngiga orang ukai nyamai nyamai ah Malaysia diatu udah mujur mai da Sabah din nyadi mai nya iya agi ba KL okey udah nya tadi baru aku nguna panggau buluh pengerindu uhh Ike Mamat ba taun 2000. 2009. Maya nya album ti keluar ku bala sida Hailey, Toddy, Winnie, uh, ka kuhang madah kuhang ngai kuhang madah kuhang. Nyanyi segala mana ah meletup magang lagu sida tiga. Uh, nya mah terubah terus ngangkat ka aku keluar lagu sida uh, nama nya tadi uh, sida Melissa Francis, uh, lagu sida mayuh agi lah sebut sida Masterpiece, sida Masterpiece tiga dua iti album, dua ke tiga Masterpiece. Uh, jadi sida tu tadi peda aku nang sigi nama nya uh, orang ti kuat nyukung PVP menya kelimpah Hailey Tudi Wendy Melissa Francis uh, sida Masterpiece sida Florence Law mayuh bala penyanyi yang kan nemu gila kita jangka aku ari nya lah mula-mula utai nya tadi terus nyadi sampai ditu mayuh lah penyanyi bukai enda lah aku sebut nyu bepuluh nganti kami ngaga lagu gawai rindu amat lawa bala mayuh. Okey jadi Maya nya pan aku enda sigi rapat ke mega enggau bala sida DJ, uhh sida ari RTM, sida Case Radio enda sigi uhh nama nya tadi uhh manah amat sida iya. Uhh baka sida di Kuching din. Ukai semina di Kuching di Miri, di Bintulu, di Sibu enda sigi nyu salai jaku seleka. Nyu kaban ku memagang bala sida DJ tu tadi. Uhh sida iya pan. Mayuh amat nyukung ko. Enggai enggai ko nama nya enda nyebut nama sida iya deh. uhh ari sida DJ enda tadi chukup mayuh nyungkak ka aku empu serikat rakaman. uhh sida pemberita mega uhh mayuh pemberita di Sibu deh. Pemberita macam-macam pemberita lah enda sigi abis endur aku nama nya uhh kena ku promosi bala artis aku sida pemberita pemayuh support kelimpah ari sida DJ tu tadi au. uhh sida DJ Enda sigi sampai diatu lah aku very close dini dini nganti baka di Miri tu. Uh, enda sigi nama nya uh, rapat enggau sida iya. Nya kebuah nama-nama tu kena gaga sida ngasuh ngaga jingle semua. Aku enda sanggup ati laban sida mayuh mayuh support aku ari suba sampai diatu. Okey, ah nya panjai cerita aku. Okey, bisi tanya bukai.